Helo chi, ydych chi'n iawn? Dwi out and about heddiw yma. A'r fideo chdi bach yn wahanol. Os ydych chi'n abod fi, ydych chi'n gwybod dwi'n licio mapiau a falle. A mi o'n i'n sbio ar fapiau chydig yn ôl. A nes i ffeindio'r beth rhyfedd. Dwi ar y Foryd yn Caernarfon yma mwyn, yn cerdded am, wel, tarddiad yr afon. Oherwydd, yn un o'r mapiau yma, pan a jyst adeilad ganol nidla, yn lle hollol random. A yn y myw dall pam, dwi'n sbio trwy hen mapia bod ddim. A mae o ar bob un, yn ôl yn mapia degwm. So mae'r beth bynnag sydd yna yn hen, ond lle mae e, jyst ddim yn neud synwyr. Dwi'n bod yn chwilio ar-lein, dech rhyw sens. Rhai llefydd yn ôl na rhyfedd dio. Mae'n ymyl yr afon. So'n bod sy'n braf, dwi'n peth yn jyst mynd yna. A tre ffingyd allan yn hyn, fideo. Seth, eisiau am dro, yn braf. Cerdded hon bellach na mae'r ffordd yn mynd. Os chi'n nabod yr ardal, mae'r ffordd yn stopio. A mae yna 90 degree turn bron iawn, lle mae'n mynd i fyny allan faglan. Nes i ffeindio allan pan ni'n ymchwil ar gyfer y fideo yma. Bod y lôn ar hyd y Foryd yn eitha newydd, neu gymharol newydd. O blaen, oedd y lôn jyst yn mynd lawr i fanna, i'r troiad. Oedd y lôn jyst yn stopio yn fanna. Y gryswm oedd, fyny'r lôn, llain a milltir, mae yna factory bricks. A pan nes i ddifio yma gyntaf ni, mae yna lwyth o bricks ar y traeth. Ond, be dwi'n am adio, lle mae'r troiad yna, mae yna adeilad yna, morfa cwta bychan ydyn nhw. Mae fferm morfa cwta, iawn, dal di fyny fyna. Ond oedd ymchwel hwnna, dwi'n meddwl, yn sgil neud y ffordd. Dwi'n meddwl dyna, sy'n ar hyd y traeth yma, dyna di'r bricks yma. A rhywun jyst i chwalu'r tu a jyst tafod y bricks ar traeth. Ond ie, so dwi'n cerdded o'n ymlaen dal. Dwi'n cael hyd i'r tu bach weird yma. Yn y troiad yna fyna tu nôl ni. Yn ôl sôn mi, oedden nhw'n llenwi cychod efo'r bricks o'r factory. So hynny di pan oedd yr llanw mewn, ond oedd ar cwch yna. Dyn oedden nhw'n gadael oedd bron iawn beachio, so fel y teim allan oedd yna, llenwi fo. Bydd y llanw dod mewn, mynd o fo yna wedyn. Dwi'n yn siŵr o stôn am lôn iawn i Caernarfon, ond nath o'r llwybr yna. Dwi'n siŵr mae hynna well, ffordd i wneud o. Gwni dim os gwnes di rhai'r brics yna sydd wedi disgyn off y gwch. Ond sych chi sylwy'r brics dy'r lawr fan yma. Ond sych chi sylwy'r brics dy'r yma yma. Mae yna sment falle yn nhw. Mae rei hwnnw mewn talpia mawr sydd yn dangos na, ia. So hein yn rhan o ryw adeilad cynt. Un peth dwi wedi bod yn sbio. Mae yna gwaith brics mawr yn Caernarfon, gwaith brics seiont, hwnnw dyn ni'n enwog. A mi o heini'n stampio brics nhw, efo seiont Caernarfon. Dwi'n gwybod hefyd na dyna sy'n tu fi. A dwi wedi bod yn sbio ar y brics yma. Does o ddim enw fanna. Llwyn yn, dwi'n meddwl oedd enw'r gwaith brics. Na'r ei llun o'r map i fyny. Does o ddim stamp ar hein. Ond ar hyn o bryd mae yna fwy o brics na cerig ar y traeth yma. Os ydych chi eisiau chydig o reclaimed brics, holdwch chi fa yma. Mae yna i gona hwnnw yma. Mae yna wal ar hyd y cae yma.
Sbych ar hwn. Dwi'n gyffordd mwyn jyst i reid y bloc yna mewn. A hwnna. Dim math o trio torri mewn llai. Mae'n un arall o'n fyd. A mae 3 mewn et. Be mynd efo? Maint y brics ydw dwi'n gwybod. Os da chi'n fildar, gadewch chi wybod dan y fideo. So mae hwn i ddorol bonyn coedyn. Mae wedi gladdu ddyfn yn y pridd, ond dwi'n gwybod os na jyst cael ei olchi fyny yma mae. Ond o'r holl wymon sy'n tyfu yna, wedi bod yma ys dipyn o fynyddoedd sy'n ni fel. Mae'r tir yma ma'n troi'n chdig o gors fan. Dwi'n siŵr am ta bell fydre fynd. So fi gen i fap ar y ffôn fan. Os di hwnna'n iawn. Dwsa'r adeilad. Gwyd o'n blaena ni. Ia, mewn yn hwn. Ia, gref. Dwi'n mynd i grwydro rownd i weld os fydda ni, ffeindio rhywbeth. Oedd wedi gyhyd i rhywbeth, ond dwi'n meddwl bod yna hwn da ni chwilio amdano di. Cwt, lle mae fatha serial killer yn byw. Gadar bod ddim yna. Mae'r adeilad da ni chwilio amdano hwnna ar y hen fapiau. Mae hwn yn brwyn ar drain mae gyd. Dwi'n meddwl bod yna ffordd yn mynd i mewn yna. Er hynny de, mae'n le braf yma. Mae'n mor ddistaw. Sy'n cool am yr... Mas ni'n gael o'n fai neu beth bynnag. Mae'r darn yma'r tir di, mae yna 2 afon yn ymuno fo'i gilydd yn y bae bach yma. Afon fawr hwnna fanna di Gwirfai. Mae'r afon Carog ben draw yna. Ac ochr y dinas Dinlla yma, afon y Foryd. Afon fach di hwnna. Mae'r 2 afon yn gorffan yn yr ardal yma, a'n llifo allan wedyn. Ar y funud, dwi'n jyst crwydro mor bell fedri fynd cyn cael swcsan. Croesi bysedd. Dwi'n wedi cael yn byd eto. Wrth gwrs dwi'n junction hyn fan. Drost yr afon o fanna. Mi o'n fatha harbwr bach. Cos oedd nhw'n fatha tŷ calch yna. Dyna gychod o mewn i bigo'r calch i fyny. Ac yr un oedd gan o sôn bod yna lechi, chwareli, llechi allan. Dwi fama yn dar gwch. Ond dos ar rioed dda cein am byd i bod yma, so dwi'n siŵr sydd y hynna'n gweithio. So edrych ar y lle ywan. Mae'r llanw di troi, mae'n mynd allan. Ond di no we digon tyfn i lenwi cwch, sy'n rhyfedd. Ond allan bod sydd y cynnig, dwi'n gwybod. Mae sawyr dinas Dinlla yn mwncw. Dych chi'n cael ei clywed ar awyr ein am mynd. Sy'n nuts di, ar yr hen fapiau, maen nhw'n sôn am... Wel, bod chi'n gallu cerdded drosodd o fama i dinas Dinlla. Ar fatha
Foryd, Foryd. Rwan, swn i'm yn chansio i cos dwi yma ar hyn o bryd. Mae'r llanw ar allan, so da ni reit saff i wneud yr amser. Ond pan fod llanw mewn, dwi'n gwybod sut les yna fama. Dwi am gael y dron bach allan i weld sut rhaid sbio lawr o'r coed. Mae'n ffodus dwi'n mor edrych, so mae'r coed, mae'r drain a felly mor drwm. A dwi'n mynd beilot gret, so gan i weld beth digwydd i. Allan be oedd yr adeilad. Hyd i dwi'n fethiant, dwi dal yn callach. Lle bod yn byd yna. Ond mae le braf neis distal sydd fel bod wedi dŵad. So dwi'n gychwyn yn ôl, sal bach yn. Iawn, yna eich tro nesaf.